Дьэ күннэн буолуохтун күндү доҕоттор, бүгүҥҥү биэриигэ биһиэхэ Зохан Якут туһунан кэпсэтии буолуоҕа. Онньу гынан бу биһиэхэ Джим Керри дигин ыраккыктаата, онтукатын буолла дьоннор ити Джим Керрини тохтотон эрин, пока биһиэхэ Зохан Якут туһунан кырдык кэпсээн сырдатын, дьоннор тугу ханыылларын биһи билиэхпитин баҕарабыт. Джим Керри пока хынньаннан диэтилэр, нервно курит сторонки. Чэ иннигинэн репортааһы көрөргүтүгэр ыҥырарбын көҥүллээн. Селена Гомес саамайыттан сөбүлээн көрөр стримерин кимий диэн ыйыппыттар. Билигин этэй Зохан Якут. Ээ чэ кыыспыт отой даҕаны отой сахалары көрөр эбит отой Зохан Якут диэн истэн билэбин билэбин аа кыбыштааллайн айка айка туачакай да тоҕо хүрэй да Та мин эмиэ кичээн эттэхпинэ көрөөччүбүн Зохан Якут үчүгэй баатык стримнааччык хин стримнэргэр кыһаллар хайыыр гынан баран тот саха иһигэр олорор этэ да. Кини саха уола. Зохан Якут стримнэрин дьэ көрөн хагалаан Оччоҕуна биирдэ Россияны кытта биһиги чугас сыһыахпыт. Дьонон булгуччу бары көрүҥ. Стримнары Чиэһин эттэхпинэ мин UFC-ттэн барбытым диэн хите табаарыһым бииргэ улааппыт табаарым Зохан Якут стример буолбута. Ол иһин киһиэхэ айы мин стрим көрөрбүн сөбүлүүбүн эмээххимин кытта инньэ гынан бу пока отон охспап буолааччы. Бу манна олоппо долгуйаалым бу олоппоһум ök ча олорбат инибин ыраах ыраах ыраатын бытты ыраахтан ыйытым маны киһини охсо эһэригин хаддан ньэрбэни хоос киһигин буолаах Зохан Якуту туох тиһаныгыны а Чугат чугат кини Макгрегордыын табаарыстаһар үлэһиммин оччо билээбэппин ол гынан баран киэһэ иһин биир стримнарын көрөбүн үрдээх бэһиэлэй быһыылаах бэһиэлэй хайдах быһыылаах буолуой а так без комментариев. Эрдэттэн сэрэтэһэбин, короче, Стрим буол турар кэмигэр чааткана. Иҥин араастаан оннук маннык курьерин буоллаххытына бастаан төбөҕүтүнэ токуйдаан, куһаҕаны зоҕан туһунан суруйуоххуттаҕына, бля, тотой тиийэммин кулгааххыттан быһыта ыстаайыам, өйдөөтүгүт да я башматтар.